kolega sira, bondia. Atu besik boa tarde ona, se agora ne'e jam 11 ona, atu halo Emília toba, tanba nia oras para toba nian ona. Ohin hori tiha Dreven ba eskola. Ain ha'u fari, fó han tiha nia, fari tiha nia, agora atu fó susubeen para nia toba nian. Toba meiudia nian. Dukur daudaun ona, ko'alia mesak-mesak ne'e nia dukur mai ona, mano. Kolega sira, nia toba, mak ida-ne'e la iha, entaun nia la toba. Ne'e nia fila bá, fila mai, hanesan ne'e de'it, hanesan ne'e de'it, la dukur ida. Tau ida-ne'e, ha'u fó susubeen agora ne'e nia toba kedas, ne'e nia dukur kedas. Nia dukur tiha ona. Fó susubeen nia be agora nia dukur, nia nonton hela oras ne'e tau nia kama. Tau agora nia hadeer fali. Mantap, bro, agora nia toba ona. Ha'u tenke tau somasu de'it sorin-sorin para nia fila, nia gosta taka nia oin, muda nia oin besik ba somasu. Agora nia dukur. And ha'u mós enjoy lai ha'u-nia movie. So agora atu la halo buat ida, nonton ha'u-nia serial and orsida bá fó Dreven eskola, tanba Dreven eskola hela, ha'u mós dukur tiha. So ya, mak ne'e agora jam 11, tanba nia oras biasa ha'u tau nia foin toba ne'e sempre jam 11, kolega sira. And jam 12 ho balu foin atu bá han ha'u-nia hahán uitoan. Ne'e orsida nia hadeer mai iha jam 2 ne'e nia foin hadeer. Nia toba oras tolu. Jam 2 nia hadeer para ha'u fó susubeen nia hemu, depois ami rua bá foti nia maun eskola, to'o mai, nia maun han, nia mós han. Han hotu jam 4 toba fali. Nia maun sá kama toba, nia mós toba, ha'u mós toba. Ne'ebé ha'u agora daudaun halo dukur, hanesan ne'e ha'u tuur de'it to'o hein nia hadeer para foti nia maun, tanba dapur, sala vizita ho moos hotu ona. Han hela tein, ha'u cok etu de'it, tanba Dreven nia pasta, ha'u horikalan ha'u tein kala, ne'ebé tau lai jeleira, orsida ne'e mak nia han pasta ne'e. And ha'u mós orsida naran loke ikan sardinha ida, halo supermi ida, han ho etu maran ne'e loos ona. So ya, ita hasoru malu depois, oke? Olá, kolega sira. So, ne'e ha'u foin fila husi Dreven nia eskola fatin. Ne'e ha'u foin fila husi Dreven nia eskola fatin, and ha'u foin tau Emília tuur iha ninia kadeira, no ha'u fase hela roupa. I ha'u atu fase karpet, no uma laran ne'e la iha karpet ida-ne'e. Tanba ida-ne'e foin lalais ha'u fase tiha ona, nia moos hela. Ida-ne'e mak fo'er, tanba ida-ne'e foin hola, ha'u hola mas ha'u la hola be karpet foun, ha'u hola iha ema fali. Nia fa'an 20. Ema agora ha'u atu fase, kór kapás ha'u gosta loos. Ne'ebé ha'u atu tau fali living room, ha'u tau iha ne'e. No ida-ne'e, ne'e, ida-ne'e tanba soft loos gala. Ne'ebé atu lori ba tau iha kuartu laran de'it. Loos ona. So, kuartu laran ne'e mak ne'e. Ha'u lori fali ne'e mak ne'e tanba dala ruma ami nonton televizaun. Emília gosta halimar iha karpet gala, ne'ebé husik nia hori ida-ne'e mak tau fali ne'e agora. Tanba ida-ne'e atu fase. Agora karpet ida-ne'e ha'u foin hola horikalan, horikalan ha'u ho Denis karta mak bá foti. Iha ema mak fa'an, ne'ebé ha'u selu 20, ha'u selu 20 mak karpet ne'e. So, agora ha'u atu be, ha'u be supa ona, ha'u sai ona fo'er ona agora atu fase. Agora ha'u foin mak komesa de'it, imi haree fo'er sai. Fo'er nakonu tu. Haree ne'e. Ha'u foin mak fase uitoan sorin ne'ebá, agora atu halai mak ne'e. Nia kór ha'u gosta loos, nia kór ore furak loos, ha'u gosta loos. Mas nia la soft hanesan ida iha kuartu laran ne'e ida. Tau ne'e de'it tanba ida-ne'e hanesan be, ne'e la loos de'it, ne'ebé tau hanesan enfeita de'it sá. So, kolega sira, karpet ha'u fase ne'e mak ne'e, imi bele haree nia be. Hanesan moos loos ona. Foin lalais hori ha'u be. Ohin ha'u fase ne'e nia fo'er, agora ne'e moos kapás loos ona. And maun Dreven, sai eskola maun Dreven mak ne'e. Amau. Hai, haree Mila. And haree ne'ebá ne'e. Di'ak uitoan, tanba nia moos ona, ne'ebé ó haree ba di'ak uitoan. So, yeah. 20 pounds de'it, 20 pounds de'it, hetan tiha kapás ne'e. I just noticed a massive hole in the show. What is it? Well, we need to fill it with something. I think we're gonna have to do a story hole today. Hi guys. So, ohin loron ohin sábadu, and ohin dia 28 de janeiro. And ne'e ha'u ho Dennis. Labarik na'in-rua iha uma. Ami na'in-rua mai atu, ami mai hela iha konsulta ida, ha'u iha appointment ne'ebé atu mai lee no. Ne'ebé agora ami na'in-rua iha ne'e tiha ona, só ke ami rua to'o sedu liu, ne'ebé ami na'in-rua sei hein. Minutu hela 5 minutos mak ami la'o tama, tanba ha'u iha appointment iha 3:30. So agora bem ma 3:15. Ne'ebé ami na'in-rua tuur hela iha karus laran. Manas pah loos, Junior malirin loos, ha'u-nia liman malirin, ain malirin hotu. Ohin sai mai Emilia ho Pedro toba hela. And Dennis mós ohin tama servisu, be nia bá servisu, nia fila uma sedu tanba ohin sábadu. Ami na'in-rua mai. Fatin ne'e mak ne'e, guys. Fatin ne'e mak ne'e. The Broad Street Center. So, ne'e NHS, ne'e hanesan konsulta ida mai lee no. Ha'u ohin be. Ohin dadeer-saan to'o agora la han buat ida, ha'u mlaha loos tanba mai lee no ne'e ema haruka dehan ha'u labele han to'o oras 6, ne'ebé agora ne'e ha'u labele loos, mlaha, mlaha loos, ha'u can't wait atu tama bá para lee no hotu lalais. Fila mai bá han, mlaha loos. So, yeah. Agora tama ba laran. Yeah, so. Baby. He looks so tired, guys. So, so tired. I know. Tanba nia servisu be segunda to'o sesta, loloos ne'e nia segunda to'o sesta de'it. Sábadu nia hakarak bá halo oras, ne'ebé nia bá sábadu, loron ida de'it nia deskansa, nia deskansa aban domingu de'it. Mas aban nia labele deskansa tanba sei bá hola hahán. Sai nafatin, ne'ebé tempu ba nia ne'e laiha, ne'ebé nia deskansa mak domingu loos de'it. La deskansa tan, hanesan half day de'it mak nia deskansa, restu ne'e hanesan la'o sai bá hola hahán, bá ida-ne'e, bá ida-ne'e, ne'ebé. Ha'u mak di'ak uitoan tanba segunda to'o sesta ne'e ha'u-nia oras be bá drive nia eskola. So, yeah, ha'u rua ko'alia barak uitoan, agora ami na'in-rua tama ona ba laran, tanba 10 minutos tan ha'u-nia appointment, so see you later. Bye bye. So, kolega sira, agora ami iha ona klinik laran, agora hein hela appointment, hein hela ema mai bolu, tanba ema haruka dehan tuur hein iha kadeira de'it, ne'ebé agora hein hela Dennis tama hela to'o. So, i depois ida-ne'e ami tama bá reza ba buat hotu-hotu la'o di'ak, kolega sira. So, yeah. And by the way, momentu ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia stone iha ha'u-nia rins ne'e. And iha loron horibainrua ka horibaintolu ne'e doutór telefone ha'u dehan ha'u-nia stone ne'e barak loos iha ha'u-nia rins ne'ebé tenke operasi. Ne'ebé ha'u-nia naran iha lista ne'e agora hein de'it para ema telefone or ema manda surat para bá operasi. Ne'ebé ha'u sei iha surgery dala rua tan, ida atu remove ha'u-nia gallbladder and ida atu remove ha'u-nia stone ida ne'ebé iha ha'u-nia rins. Ne'ebé agora urse, agora daudaun atu mai lee no kona-ba ha'u-nia gallbladder, karik hanesan atu opera duni. Ne'ebé nia rezultadu, tanba doutór momentu telefone ha'u, nia rezultadu sei sai iha semana ida, ne'ebé urse atu bá lee no tanba bá mak haree. So, yeah. So, kolega sira, scan hotu ona, agora ami fila ona. Have you pressed ground floor? No. Press. Só lift la press, mas ami start lift. Look at you put me to hold the phone. So, agora. Agora bá, hi guys. You can see more outside. Hah? You can see more. So, ne'e driver halimar halo Emilia. Emilia atu troka nia, nia sente ona hotu ona, agora atu troka nia, tau nia popok foun, tau nia roupa ida mak. Husik halimar uitoan iha ne'e lai. And Daddy mak ne'ebá. Daddy toba hela. Daddy nonton ninia be serial Korea, Korean serial, Korea serial ne'ebé. Emilia, koitadu, ohin kalan la Masha. Masha sala vizita hotu ne'e agora tama toba. Tanba ami ne'e jam hira ne'e? Draven, leave her alone, done. Nia alin mós la di'ak, nia alin oan ne'e. Nia komesa atu dolar ona. Nia Isha? Nia toba tiha ona kolega sira. Agora dukur liman rua loke hotu. Dukur tiha ona.